Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon, students. Good afternoon, Miss. How are you today? I'm fine. Okay. Have we homework? Kita ada PR? No. Ada. Okay. No. If there is no homework, today we continue our next lesson. Yes, it is about the expression of agreement. Jadi hari ini kita lanjutkan pelajaran kita tentang ekspresi ungkapan agreement ataupun persetujuan gitu. Okay, please open your notebook and write the material. Tulis ya di buku catatannya. Kenapa alat tulisan jelek kali ya? Sering juga mau belajar mesin. Gak jalan. Cuma gitu aja. Main aja. 08 Tinggal aja, nggak apa-apa. Finish, students? Nih. Okay, if you have finished write this material, please pay attention on the whiteboard and listen to me. Tolong perhatikan ke papan tulis dan dengarkan penjelasan dari saya. Okay, the expression of agreement, ekspresi dari ungkapan untuk menunjukkan sependapat dengan sesuatu hal ya. Yang pertama, the expression of agreement is an expression we use when we agree with other on a matter. Nah, ekspresi agreement ini adalah ekspresi yang kita gunakan ketika kita sependapat dengan orang lain dalam suatu hal. Nah, jadi kita bisa menggunakan ekspresi agreement ini kalau kita sependapat dengan pendapat orang lain. Paham? Okay, look at the example. Sinta, it is hot today. Do you agree with me? Okay, please read together. It is hot today. Do you agree with me? With me. Okay, Andin, I partly agree. I partly agree. Okay, the meaning is hari ini panas. Apakah kamu setuju dengan saya? Terus si Andin jawab, I partly agree. Saya sangat setuju. Jadi si Andin sependapat dengan si Sinta. Yang mana nih the expression of agreement-nya? Yang ini, I partly agree. Nah, ini termasuk ekspresi untuk menunjukkan ungkapan yang sependapat. Until here, you have understood? Sudah paham? Understand, Miss? Okay. Jago. Continue for the second point. Expression of disagreement. Ungkapan yang menunjukkan tidak sependapat. Jadi kita bisa menggunakan ekspresi disagreement ketika kita tidak sependapat dengan pendapat orang lain. Okay. Expression of disagreement is an expression
when we feel disagree with another person. Jadi ekspresi disagreement ini adalah ekspresi ketika kita merasa tidak sependapat ataupun kita tidak setuju dengan orang lain, dengan pendapat orang lain. Oke. To make you understand, please. Okay, we see the example. Follow me, yes. Ikuti saya baca ya. Well, Robbie, you have certainly hurt her with your joke. Okay, Robbie. That is not true. I know she is not angry. Oke, nah ini dia contoh dari ekspresi disagreement. Ekspresi yang menunjukkan tidak sependapat ataupun tidak setuju dengan pendapat orang lain. Si Chandra bilang, Robi, kamu baru saja menyakiti hatinya dengan candaanmu. Terus si Robi bilang, that is not true, itu tidak benar. I know she is not angry. Saya tahu dia tidak marah. Nah, di sini jelas kan terlihat which one is the expression of disagreement. Mana ekspresi yang menunjukkan ungkapan tidak sependapat? That is not true. That is not true. Itu tidak benar. Nah, ini di sini dia menunjukkan bahwa si Robi ini tidak sependapat dengan pendapatnya si Chandra. Engkau bosan nulis pandai kali lu. Tadi aku bahasa Inggris jago juga aku tadi, Miss. Pandai juga aku tadi. Ya, kamu. Saya. Finish, students. Finish. Okay, I have a paper for you. Later we will read it together and discuss about this dialogue. Misalkan kasih kalian kertas ini, di sini ada dialog ataupun percakapan. Nanti kita akan baca dan kita diskusikan tentang expression of agreement. Okay? This is for you. Please pay attention on your paper. Perhatikan kertas kamu yang tadi saya berikan. Yes. Okay. No, this one. Okay. Dialogue, the expression of agreement ya. Jadi di situ ada dialog ataupun percakapan tentang ekspresi of agreement. Okay. We read together ya. Follow me after I read this dialogue. Ikuti Miss ya setelah Miss baca. Ria. Iya. What do you think about plan? 1 million trees in our town. Risky. It's very good. I agree with our government even. Ria, I am at the same point with you. It will make our environment fresh and clean, so that we can live. Okay, risky. That's 1 million trees for.
Anyway, what should we bring to the event? What should we bring to the event? Ria, just like the scope. I will bring the manure. Risky. What is it for? Ria, it will be used to fertilize the plant rapidly. Okay. I will invite both two of you to read this dialogue. Siti, please come here. And Aldo. Itu jadi dia Miss. Dia and you are Rizky. Rizky banyak kali, banyak. What do you think about Plan 1 Million trees in our town? It is very good. I agree with our government even. I am at the same point like you. It will make our environment fresh and clean so that we can live healthier. That's 1 million trees. That's 1 million trees for trees for. Anyway, what should we bring to the event? Just like the scope, I will bring the manure. What is it for? It will be used to fertilize the plant rapidly. Okay, thank you. This is Okay. From the dialogue we have read. Do you know which one is the expression of agreement? Please find it. Tolong temukan ekspresi dari agreement dalam dialog yang baru saja kita baca tadi. I agree with. First is I agree with our government event. Okay, that's true ya. The first is I agree with our government event. Nah, di sini si Rizky said that he is agree with the government event in their town. Jadi dia itu setuju dengan event ataupun acara yang diadakan oleh pemerintah di kota mereka. Okay, is there any else? Ada lagi? Okay. Is there any else? The expressions of agreement. Ada lagi? I will bring the manure. What do you? Okay. The second is What is I am at the same point with you. Nah, yang kedua itu I am at the same point with you. It is Ria says ya. Itu yang dikatakan si Ria. Jadi Ria bilang itu kalau dia itu punya pendapat yang sama dengan si Rizky. Mereka itu setuju dengan acara ataupun event yang dibuat oleh pemerintah di kota mereka. Oke. Do you understand about the meaning? Tahu artinya? no. Oke. Okay. Is there any questions, students, for this material today? Ada pertanyaan? No. Okay. If you have
understood about our material today. I think our lesson is enough for today. Cukup sampai hari ini. Sorry, cukup sampai di materi ini. We continue our lesson next meeting. Kita lanjutkan lagi di pertemuan berikutnya. So, the expression of agreement is expression that we use when we are agree with other person matter. Jadi ekspresi of agreement itu kita gunakan ketika kita sependapat dengan pendapat orang lain tentang sesuatu hal. And then the expression of disagreement itu kita gunakan ketika kita tidak sependapat dengan orang lain ataupun dengan pendapat orang lain tentang sesuatu hal. Okay, enough for today. Thank you for your coming. Don't forget to study at home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.